Wangalizi watukufu wa picha, washilizi watukufu wahe radio hanyu ya RTM, nana wadjau nyi mrudungao harimwa zembawa za matangazo ikao zisharikiana nasi harimwa mipango yahatru mbali na mbali. Usiku wa leo unu, kama hama ndena ikao ngamzidungao, ngasi harimwa ila mipango yahatru mbali na mbali uhusu wo mva wa dini, na kama laada ngasi pvadzima na Ustadh Said Ali Sharif, ili djumwa imipango ikao ritandziani zentsu zinu, na usiku wa leo unu ngaridjo bakisha harimwa ye haki yahe ye wanantsi, ani nde haki yahe omujitamaa, yani ndo wakazi wontsi. Epvenge leo ngaridjo ripvirilie ze haki namnadje wandru wabidi wadjibalilie baina yahao harumwa usilamu, harumwa mva wa kisilamu. Bila shaka, yo ndo mada ikao ngasi nayo pvanu usiku wa leo unu. Ustadh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama ndena ikao tsizonesa ndro usiku wa leo unu ngaribakishao harimwa ye mada yahe ze haki zaho binadamu, haki zaho binadamu harumwa ntsi, ka ngaridjo kaya haina mndru yetso dhulumu mwananya, haina mndru yetso andza pvure hule nde hula, haina mndru yetso andza kaye nde mwaminifu, zisababisha leo inu kapvatsi, haina mndru katsunike mndru ye haki yahe, ngarionao zidjiriyo harimwa ntsi. Epvenge ritsauza ribakisha harimwa mada iyo usiku wa leo unu, epvenge ustadh ngalo mrongozi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Washilizi watukufu, le suala lidja wadhih. Ngapvo ze haki, wokao ramba zo haki. Na pvala ramba ke maana ya haki, iyo ndo ko mndru udjo dai, mndru udjo shitaki, mndru hwenda hata hasibabu ndiyo, ka mndru hafu ha haki ndzima apvo, amwade mwanadamu hafu shahidi. Idhan, harumwa mujtamaa wa kiislamu, utanabahi ze haki za kibinadamu, kabla yaho wanu wazungu wadjo wabe warisomao. Waka o Mtrume alayhi swalatu wassalam, kabla ya karne 14, hashindi haonesa ze haki za kibinadamu heli pvoko ndo zakantsi harumwa mujtamaa. Yani, ndani ngapvo hakul haya, zivumbua, ngapvo hakul hurriya, yani ndo mwanadamu ka hur, yato silamu walisema baadhi yao, wambo kendi, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت. Oshiyo, ngapvo azi ndjizo nesu mwanadamu kaya, mndru lafanya ikhtiyari yedjo ko ndo yandzao. Tayib, hakul ilmi, haki yosoma, zinu Mtrume alayhi swalatu wassalam, kabla ho izo wazungu wasomeso wandru, apvasa bo wasomeso wandru, zinu zabwa kabla maha 14. Hakul karama, haki ya usheo sha mndru, ihtiramu ya mndru sheo sha mndru, haku tamalluki, haki mndru miliki, izo pia rivumbua, ngasina kiasi ya haki, adjozi wa zarambe ntsanu, zivumbulwa, shika djanga detail, ngadjona rapasi ngasina haki mfukara. Naam. Tayib. Zinu pia baja emishindzi asasi ya kauze hantsi, harumwa ze hadisi za Mtrume alayhi swalatu wassalam. Yo nde maana pvokao, eka ramba ndrongoo lazima zidungane ne dalilu, pvokao ngizo harumwa ye Qur'an. Tayib, huna ngaramba uka umbeliliano, o mwashi wa hayati wontsi pia, harumwa usilamu, kotsitso waza upande wa uhayati wa kimadia basi, yani matériaux, sha urudi balia ze haki za ki spirituel wadjau, za kimaanawi. Yani ngapvo haki ya hula, na usoma, ngapvo haki ya ilmu, yo ndrongoo ya kiakili, ya kimoni, ngapvo haki. Idhan ibalia, ifanya mizani, ibaina heze haki izo. Tayib, apva ngarendo oravumbue e mabadi, nde mishindzi, nde ze nguzo zaho mujtamaa harumwa usilamu, umbeliliano wa kiislamu, ze haki za kiislamu harumwa mujtamaa. Ezi kandjidje. Harumwa ze aya za Qur'an, zionesa ye asasi yaho ezi mishindzi iyo. Rari djende harumwa ze détail. Handani ngasina ila aya resoma mwa Suratul Mu'minun. إنما المؤمنون إخوة. Apvo e handani e politiki ya mwando rikubaliana ka si wandru wadzima. Ya pvili, idja harumwa Qur'an, وتعاونوا على البر والتقوى. Na mfanye taawuni sha harumwa ndjema, no ra Mwenyezi Mungu, sha tsi wa murenda nambi. Yo principe. Apvo haina aya pvo ngile tafaswili, ibalia o mujtamaa harumwa ze ndrongoo izo. Ngasina ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Eba, hundru namba rike risaidilane harumwa ze ndjema no Mwenyezi Mungu, unu ndire amrisho ka mtsido saidilana harumwa ze zembi. Mtsido saidilana harumwa zembi. No uyengana. ولا تعاونوا على الإثم, mtsido saidilana horenda mbi, wala udwani no, horenda mbi, madhambi, zo pia ngazidja hari hawo. E hadisi ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngasi harumwa e mishindzi ra ndaura hadisi ze haki za kimujtama. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم, mfano wa mndru mu'mina, harumwa umtsanganyiho mahaba yahawo, ne rehema yahawo heli wabidi wanshi. وتعاطفهم, ne shurubisha hawo, كمثل الجسد الواحد, mfano wa ziungo. Boko zungo zidzima. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Eka pvadzima pvakoza, opvanu apvo ezungo zontsi pia zoshemeza zilembeleya. Haina hadisi pvanu, ngaridjo henda raparise ya ilaka yahayo harumwa ya حقوق الإنسان. Eka pvanu hina aya, nge fasiriyo maudhu, article, yaho hayati, harumwa e nukta iyo. Mfano, eka ramba e hadisi inu, inu nge fasiriyo ya haki, difai, yahe ina mndru daula, yandjilwa daula ya kiislamu, yandjilwa ni adui. Hadisi ya made hii, wadjwenda na made tafaswili opvanu yakaudjai irajisiwa. Tayeb, harumwa e hadisi ya sa, وجاء في الحديث الصحيح أيضا: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. Wandru mamu'minina, hosoni mwe mwananya, uwo ni mndru ngutru mwananya ngazi. Yaani, wo wandru watilane emihono wazingarane, no wafunge matsa. Wafunge matsa, warwaliana. Wandru warwaliana. Pvile heli mtrume ya bali yawo. Iba يشد بعضهم. Imana abu bana heni mndru ngusidiwe mwananya, mndru ngutru ne mwananya lefuzi ya mwaswilisha harumwa zilona na heri. Yo alama yaheze mishindzi yaho mbaliano za haki za kimujtamaa. Harumwa mongoni mweze hadisi zidjisao, harumwa e takaful ijtimai, ile kalima la Mtrume alayhi swalatu wassalam, wakati yadja jimlisa ze hadisi mpia, he hadisi inu, لا يؤمن أحدكم, emndru wo ngutolwa katsina imani, kapvatsi mdzima harumwa si ulona imani, haindi, tsi mpaka, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, tsi mpaka haswili daraja ka izo yadjandzizao, ngwandzizo ye mwananya. Eka riwaswili daraja iyo, ipvapvo iyo nde ujimlifu wahe maana yaho mrwaliano wa kimujtamaa. Ndo uka raswili daraja ni mndru yandzize e mwananya, izo pvokao hadjo djandziza e nafsi mwahe hahe. Tayib, eka ridja bitafaswil, أنواع التكافل الاجتماعي في الإسلام. Yo Uislamu udja udétaillé, udja upvasuwa, we hantsi ze ndrongoo zinu, mafumvu yanu zahirimu zindzi hantsi watsha, mwa ze ndrongoo zinu. Uislamu ngarendao التكافل السياسي. Ye handani, nde haki, ndo mrwaliano wa kipolitiki. Eyo ngambao dje. Haina muwatin, haina citoyen, haina muwatin, haina fard, ngena haki ya kisiasa. Ngena haki ya utunda, ngena haki ya unaswihi. Zo haki. Ya naswihi mba, nde muwatwini, ya naswihi, ya tunde, ya naswihi, ye ma awliya il umur, nde madhwamana warenga zezi. Harumwa nidhwamu ya kiislamu, ye muwatwini ngena haki ya tunde, contrôle. Wa nusuhu, ya rudi ya conseiller, mba ndo watrendeya zezi, watrendeya ze amri zahatru, ndo waloneze ze nafasi ra waruma. Tayib, yo haki esa kantsi. Hukaya yeye nde dhwamana ho mustakbali waho umma. Lidhalika, umujtama wontsi pia, wo أحق في تأييد السياسة الرشيدة. Eka ze ndrongoo zidao ndro, yo haki wasaidie, wahime, harumwa ola rais, harumwa ola dhwamana, ukao ngwendeso ze ndrongoo kibinadamu. Ze ndrongoo siasa ngazidao ndro. وإنكار الفاسد وانحرافها, waharaye yola pvukao hesaha halawa harumwa ye rutu, halawa harumwa ye ndzia, inhirafu, imana inhirafu, imndru esa yalawa harumwa izo ze ndzia ndo apvirao, ende ngupviro majarangani, hala nke ndzia ngiyo wadhihi, wawo, ndo wadjau tsena ngiyo wadjibu, uri wazingare, uwafusidishao. Ne haki inu, irihwa jukumu yahe muwatwini. Muwatin, inu haki yahe nde jukumu yahahe. Ya ayidi, ye wendo ndro, ya reme, e wendo nayi, e wendo nayi. Lidhalika, wadjau, ngendjiyao pvo hari, harumwa ye hadisi ya Mtrume, ye mafuhumu ya rakaba zinu, ngendjiyao harumwa ye mafuhumu ya hadisi Mwenyezi Mungu, Mtrume alayhi swalatu wassalam, ke, كلكم راع وكل مسؤول عن رعيته. Nyontsi piya nganyi madhwamana. Neni mndru ngena udhwamana wahahe ngudjo uziswa maudu siku ya kiyama. E bapvo rende ranyisa harumwa mujtamaa wontsi piya, randzi pvo dju hata pvontsi, eni mndru nge masuul wahe e riaya pvo koli yanikiwa. E ba ye riaya yahe muwatini ndi ya ayide zilo ndjema, ya al-hukuma rashida, yani al-hakimu rashid, e raisi mwema, e sirikali ndjema, ngiyo haki ya ayidi. Na wadjau ngiyo wadjibu na haki yahahe yareme ila pvokao ngwafusidishao, ngwaendesao ze ndrongoo nayi. Yo haki sa kantsi. Hayo nde haki ya kisiasa. Idja harumwa mafuhumu ya hadisi wa كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته, yani mndru nge dhwamana, na ni mndru ngena udhwamana wahe ngudjo soma tsakia. Wandru watsidjo amba ukaya, esi ngadjo funga ye madéputé ngo yapvo, ne mawaziri ngo yapvo, no, sontsi piya ngasina le fungu lahatru. Ngadjo huzisiwa, za bari ndo wavuti fulani. Za bari ndini wamwimiliya, za bari ndini udamwe kampanyi hahe, za bari ndini wadjibeno kango ina, reka kusinda umuonisha ngawe dhwahiri. Sha e yasaidiya kalima dhwahiri, au yadjibu na ndrongoo mbi, bale isa shariki mndru le dhambi ladjiri pvale. Tayib. Apvasa rilawa harumwa ye haki ya kisiasa. Ridi raharti la mbapvi na rubakiho, rangaliye mafukahau warongowa, wamba kene. E mafukahau watsanganyiha, ukaya eka leo pvadja, جار مسلم رجلا حربيا وأعطاه الأمان. Pvadja mndru pvokao ye kafiri. Tsi ndo ka ye kafiri sha harudi ye mndru wa nkodo, mercenaire. Hadja hatsaha amani hosoni mwa mndru Islamu. E mndru Islamu wola hamnike amani ka mndru uhifadhwi. E bapvo isi ndi ha wadjibu ye daula yihifadhwi mndru wola, reka wakodjuwa, ghaliban, eka hakaudjuwa au jahilan. Eka hakaudjuwa kawe mercenaire, au kadjakaudjuwa kawe mercenaire. Neke hakana nvuu, neke kadjakana nvuu, she mndru ya mrenga ya kubali, ya muhifadhwi, wola mndru yaka mercenaire. Sha hesa ndja harumwa e daula ya kisiasa. Hadja haono civil ya muhifadhwi. Ni bapvo ete daula ngiyo, wola hamkubaliya. Wola civil, hamkubaliya muhifadhwi, ate daula ngiyo wadjibu hifadhwi mndru wola. Hakana nvuu, nakena nvuu, hakaudjuwa, kadjakaudjuwa, she wo mwanadamu sa djatsa amani ngiyo wadjibu ya hifadhwiwa. Apvo mndru djono kapvo ze ndrongoo, katsuhelewa ye nukta iyo. Kutsorenga mercenaire ya mtrondani ya mwehentsi. Tamwadjona zi hadisi. Kahina zifanyo piya Mwenyezi Mungu ndo udjuo, Mtrume alayhi swalatu wassalam ngudjo raha nasi. Haya. رجلا, mwoni mwa usiku, reke ya mrenga رجلا أو امرأة, reke ya mwehentsi, wa mndru mdzadze, au wa mndru mme. إلا إذا اقتضت مصلحة الدولة خلاف ذلك. Ngapvo exceptionnel. Eka djazo kaya, e maslaha yahe daula, ye muwatini yarenge mndru woyi, yandzo ya muhifadhwi, ya mwentso ndani. Ye mndru woyi kadja salimu kabla kweli nge hasalimu, sha we mndru wandzo afanye mission, ya rohe hitswa, yandjeze ajali afanye attentat, apvo wakati iyo, ye daula, ngiyo na udjo swarifu, taswarufu ya lindadji. Sha eka ithibitisha, na kitswandza fidjo. Thibitisho ka, bala kweli mndru wola hesa haturuku ndrongoo za fikira mbi zo roha hitswa. Ihaka harumwa e nkodo sha hatawa. Hadja hunu mutsa wa muhifadhwi. Yo kiri. Narambia basa, ndo wandru wakotawa e nkodo yaka Iraki. Mfano, wende tsi zindradji. Ile daula kisa kadjaka hakisha wo mfano wo kukutsindini. Oka ramba Marekani. Mndru Marekani hadja hamwe nkodo yo wema Iraki. Au Afghanistan, zo za Kiislamu. Baada apvo hadja hatawa, harantsi le jeshi la Marekani, hatawa, hadja hunu mndru Islamu ya muhifadhwi hamwe daula ya Kiislamu ile. Mwe daula ya Kiislamu ila, wamwono uka woyi mercenaire, sha fulani hesa hamnika amani, mana hesa hamba ngurengo sécurité yahahe. Reke mndru wala mwanamshe, reke mwanamme, reke mndru mwendza nvuu, reke kana nvuu, sha bale daula ngiyo wadjibu ike matso, ihifadhwi, umkataba wawo la yaurenga. Hoke muwatini, hokubali mkataba ula ngendjiyao harumwa ye haki, pvokao yehantsiwa pvanu si maislamu ridunge. Ngadjo parce que Kur'ani détaillé ye nukta iyo. Parce que mwaza sharia wadhiya, karidjadjo kubali ani apvo ndzambo djao wanadamu ngwatsoona kayono ngo. Sha pvo wadjo hifadhwi condition. Uka mathalani, apvo hakana shombo, hata pvwana shombo, sha pvo shombo ngashirengwao, katsukana ndrongo tsa ile kao ngudjo pvitsa ndrongo za hatwari pvala. Naam, taban, taban, taban. Yo nde mana namba ukaya, eka daula yono ye maslaha, اقتضت المصلحة, yihisuka kweli ngapvo maslaha, kapvatsi mushkila usoni mwa mndru woyi. Sha eka yono ka mndru woyi ya ka uhada woyi. Uka ngapvo hamwa Kur'ani mka, ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Kena ukiri ka mwenda mwono she jihadi. Mpaka mndru hamba assalamu alaikum, umwambe we tsi Islamu, we mndru utsaho ya pvukere na limpweshe hitswa. Kena ukiri. Idhan ye aya iyo, ika udjeri niki limite ya hosi wahatru, ritunde mndru, sitsamba wizi nda mwenda mwandzo ya pvukere tsimpweshe hitswa, na limpweshe hitswa bali nkafiri. Zo wazilwa, so batsi zifanya. Yo nde mana nukta inu idjoko djayi, isherehe ukana, e daula ngiyo na haki itunde e maslaha ne ze conditions eka kweli ihakikishiwa. Tayib. Harumwa hadisi yadjiri ya Ummu Hani. Pvadja mndru mushrik, wakati wandjia Makka. Wandru hende dahoni hahe, ngutsaho ya hifadhiwa. Na pvo ngudjuwa ka wakati wandjia Makka, maislamu ngumtsaho wampweshe hitswa, ko mndru haka muharibu, yani hakandza wanene maislamu. Naam. Harambiwa hende ha Ummu Hani, Ummu Hani ya mhifadhi. Ze habari zila zaswili Mtrume. Wandru wadjuswili, wadjuswili wamba Mtrume. Uka Ummu Hani harenge mercenaire hamdzihi ho dahoni. Ba Mtrume alayhi swalatu wassalam, hahimi haka hutubilia Ummu Hani. Amba قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. Yani, eyatsaha ujirani, resa rikubali ujirani wahahe. Eyatsaha amani, rikubali e amani yahahe. وكف المسلمون عنه, wakati maislamu wamrantsi. Mwenye hadisi iyo, apvo Mtrume alayhi swalatu wassalam, wo mndru mzade, nde yarenge mndru ya mhifadhi, wandru wenda washitaki ha Mtrume alayhi swalatu wassalam, baye yakaudja mhutubilie ukaya, قد أجرنا من أجرت يا أم هاني, eyatsaha ujirani, sa rikubali ujirani wahahe. Tayib, yo nde haki, ambao inde haki takafulu siyasi, ndjapvo hali pvanu. Ngapvo takafulu difai. Takafulu difai, undru mrwaliano, wandru upviriliana, warwaliane, eka mdzima, au daula ya kiislamu, au muwatini wa kiislamu, yapviriliwa ye amani yahahe, harumwa entsi yahahe. Na wandru wadjuhe wawombisi hama ndo wananyasi, exemple, ndo wananyasi wa Palestine, na pvasa yinu irende hukaya wo umma wa kiislamu wontsi pia nguwo wadjibu wahime wasaidie ma Palestine. Hoka Mwenyezi Mungu hamba ukaya, انفروا خفافا وثقالا. Na mrohe, roho wadjoshin, yani, hele خفافا وثقالا. Apvo wandru ngwaroha wontsi pia. Kapvatsi mndru pvokawe wadjibu yinu yipvuha hosoni mwahe, badi kange mwade, au nge mfumatso, au nge rewe, au nge na udhuru, harumwa ze udhuru, pvoko zo tsungeze mndru akekende yawo harumwa she jihad. Sha na zinga pvo mwananyasi, reka ye mdzima, reka yo daula, yandjilwa, idhulumlwao, irende ha wadjibu hosoni mwa mndru Islamu. Badi mndru mdzima, nde mwade, wotsi djo kenda wanedje, e mfumatso, utsuona, nde sherewe, handicap, wode utsu, ardjoka katsendeni, au pvapara he udhuri, harumwa ze udhuri pvokao zo ka sababu, mndru hadjo harudi. Eba yo takdiri yabaki. Eke maislamu kwadjazifanya, apvo wo wa hukuku, min duna he hukuku difai. Eka wo Usilamu fardhisha, irende ha wadjibu, wadjibu fardhi, riredjeze wo uadui pvokao ngo ufanyiwao hene Islamu ni pvanu aliyo, ni hene ntsi ya kiislamu pvanu aliyo. Mada suala linu. Dinde le suala ladja lafarikisho umma wa kiislamu, wo wakati ya Bin Laden. Bin Laden hakana filozofi ukaya, sisi maislamu, ngarimiswe fardhu ya jihad. Sho jihadi, hina pvanu mndru Muislamu yadhulumlwao harumwa ntsi, ni kafiri ngarendo ramdafi. Hunu maulama ne mamufti no wandru wendji wadjuha, harumwa ze daula za kiislamu, wakahuziswa masuala, kwadjaka utsaha wadjuwe, eye usole suala hadhumani yendi, parce que Marekani nde yapvale suala kahuzise maulama, nungu tsodjuha, eni yarwa hitswa, urwa wandru hitswa ushindoni, wo makafiri, wo kwatsuwa ne jihadi, wandru wafuti ndrongoo watsuzelewa. Ahala nuka wowo wakana hadafu, wakahi, andza uvenulo umma wa kiislamu, loka ene pvanu pvalo Islamu, pvoka mdhulumiho. Ne sababu mdhulumu wo mdru kafiri singa sitayari ndera ramdafi. She Maislamu warudi wahaulwa ze fikira zila, waoneswa picha jindaji, warudi wakauha, walatse fardhia ya jihadi. Na iyi nde nukta ye yakaukaniyo, yaelewa, e filozofi yahe yontsi pia, ikaukantsi harumwa e mafuhumu ya takaful ijtimai. Okaya, namdilo kaya, hene mdru Islamu. فقد أوجب علينا أيضا. Ngiyo wajibu sontsi pia. ألا نقف موقف اللامبالاة من قتال الإخوة من أجل قطعة أرض أو عرض من أعراض الدنيا الزائلة. Yaani kena ukiri, kama izo tsi ndrongoo zatru zarihusu, wandru wapvulane zitswa, wangamizane, hasibabu ipvandre sha arudhi, au ndrongoo za kidunia. Zo ngazidjiriyo, e mabaya yadjiriyo harumwa e mabavu, o wakati ze mera zavumbulwa harumwa entsi, entsi kedja balighi, eni mdru hadjuha, ngudjelezo hili pvoko ndo yelewao, wendji wazirende nau ya baya, kwadjashindo elewa izo pvoko ndo za, ha hindri, ze fikira za kodja ne hindri na ho mera, kazidjaeleziwa, parce que zindru zirambao, haina msomo, pvoka ukotsi mustamidi, kudjabeliliwa, wo silamu, shambi ya Komori yelewa, epvanu silamu harumwa ndrongoo fulani ngaramba, zinga tsaho hindri. Sha ngaritsingo pvurizo mustalahu wa shizungu, bahi ze hawa nafsi, zo urenga heli pvoko ndo wandzo wadjeleze. Ni mdru adjeleze heli pvoko ndo wandzo yadjeleze. Idhan, Mtrume alayhi swalatu wassalam, harumwa hadisi yamba kendi, إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Eka Maislamu wadjusa ze mpanga, ni mdru ngwandzo apvwe mwenye she hitswa, riyaralwa hitswa, riyarwa hitswa, wontsi pia ngwao wandru wa mdroni. Ala suala ilo ni mdru udjuzisa harumwa mahala ni hindji. Hayi. Yapvo ritsidjuhe, radai ze haki zahatru, pvapvo karulwa yapvo ngarendo mdroni. Tsidjao. E hadisi inu ngapvo wandru warongoa ifanya istidlali, opvanu pvoko tsi ndo pvanu pvahayo. Hadisi yo swahihi. Okezo Mtrume yakotsaha pvanu, inu takafulu difai. Yaani, ndo sécurité yo ngudjidafi. Eka handani ramba ukaya, yo wajibu, riayidi e hakimu Rashida, wende sondro, yo wajibu rimreme, eka ngwende sonayi. Yapvo lelo, ayini pvo ngarudilo ne soka ya nanu no wakati. Pvokao rindjilwa ni adui. Ngasi wajibu ritsilale. Wala ketsi wajibu sisi, Maislamu rindjilane zibani rilana hitswa, ebe na tu wasiwasi. She mafumu ngedjao tsena hindri. Na ridjiyendo nondo ili relewe izo Islamu wakusudia, harumwa ze mabadi isa hayo. Oke Kur'ani yamba kendi, ngeharamishao, au ngeirengao, hau sweriye, amba ka وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Yeka mamuuminina waili wadjilana zibani ngwawanao. Opposition, sirikali. Mana ndrongoo zinu zinde zilo Komori, tsidjao. Kati hadisi ndrongoo zitso, tsidjantswa amba hadisi zahe Bani Quraidha ni Bani Kainuqa. Wanadamu watsudjona kaba mtsa bani mweza. Ngasi harumwa mushkila opposition na sirikali. Ye opposition ngwandzo ndini, ye sirikali ngwandzo ndini. Wauna khilafu ya ijtihadi, wende, min khilali wende science. Heni mdru ngudjidai uka izo yalo nizo, ye ndo ahaku uka yende science, uka ye ndo uono omwendo mwema, wabidi yentsi yende. Tayib. Pvaye mwatru ni Mkomori, hata bwanya wari yapvo, heni mdru ngutsuamba wende yastaki bale ndugu zangu, wende yastaki bale mwandzani wangu, au wala yoni, wana maswalihi watiti watiti, hapvo ritsudjua, ye filozofi ijmai, ye heli ze ndrongoo zendaho. Be Kur'ani yamba, ili relewe mafumu yahe hadisi inu, yaka uharaza ka القاتل والمقتول في النار. Eka Maislamu wadjilana zibani, yapvo riulwa, riaua, wontsi pia ngwao mwa jahannama. Ili relewe hadisi yondo nondo, ya Kur'ani ngerambiyao, ezika udjiriri, harumwa mujtama. طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Twaifa mbili, harumwa mamuuminina wadjilana zibani. Le opposition ne sirikali. Okay. Eza djirindi, فأصلحوا بينهما. Na mwasuluhishe. Na hunu hamwe daula kiislamu, ngapvo muwatini, ngapvo hakim na mahkum, ngapvo hukumlwa na hukumu. Tabe djirangaliye. Hali wahukumuyo, wa représenter wa daula kamili. Hali wahukumlwa, wa représenter daula kamili. La, tsi djawo. Tsi ndo urumo, tsi ndo warumwao, wo waili kapvatsi mndru représenter daula kamili. She ijma yawo wontsi pia, wo ndo daula. Tayib, he, nge twaifa linu randzi apvasa, wahukumulwao, wandja zibani, benano, no wahukumu yo. Unu kwatsuelewana, ndo no wahukumu yo. Ama nde zilo harumwa entsi. Karitsuelewana na raisi. Hadjo midjini hatru rimrantsi, rendzatru. Hadja ngo harenge mswahafu, awa harenge dua, hama sema ulida ngusomo, ondro wadjuha watrase we, wendza. Haki ya dua ondro kwatsu tayari wasome dua dzima da nao. Hadja andza swalize mfu ni latsi haki ya, sha ntsudjua habari ndi wandru wadja djidjini ka Kristo zahao. Je. Yotsi haki raisi daula ya kuswalize mfu, yo, izo tsi za muhusu. Yotsi mlina na heze sifa za raisi daula, yatsahwao zo. Sha ula mdjikazo au sisi Wakomori hana nau ya nifaki, rika werumilia harumwa ma politiciens. Ndo mswali wa hutuba au ze djumwa, hata ze djumwa. Naam. Hata ze djumwa, oke madhhabi hatru ya hatru ka hena pvanu ngapvo ema mukimina, walo pvala, wo ndo wenye djumwa. Eka ema mukimina he djumwa kwatsi pvala, harumwa fikihi ya Imam Shafi'i, ya we djumwa yo kefungiha. Na pvo ngaridjuwa uka swafu ya mwando, ha wandru kadha, wandru wafunga ye djumwa. Nguzo za wandru wakofunga djumwa harumwa mdji. Eka ze nguzo izo kazitsi yapvo, ye djumwa kayidjafungiha. Tabi, idjo kiri wafanya politiki uka raisi ngudjo utsirohe hunu mkentsi. Mfano, eka wakati ha ikrahi, mana kwatsu djibiwa, kwatsi radhi. Apvo ngo harumwa mushkila, uka wandzo wapvo harumwa ibada ya Mwenyezi Mungu. Sha Mwenyezi Mungu ndo wasamihi masikini ukamba kendi, إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Bali yarendzo wapvo, she roho yahe ngudjo kange harumwa ya haki. Tayib. Huna mafhuma mudjamaa mbili za maislamu wandjilana zibani, ngwandzo wapvulane zitswa. Na mwasuluhishe. Tayib, apvo ngandzo pvake sharia, shiko dja shihukumu, bena he uhukumu, ne uhukumulwa. Tsi djao? Yapvo shidjo ko ripvukisha, sharia, shidjo dja shihukumu raisi, shihukumu muwatwini. Sha tsi sharia shakantsi ho dafiye raisi daula, hawe sirikali. Hata tsonze muwatwini ngurengezo keni sirikali yafanya zo haki. La, yo tsi ka militaire. Oka ka militaire ndo wadjo hantsu kezo shefu ya mza ozo, zo sharia. Na daula yo farku bena ka militaire. Idha nde mana ka e filozofi ya mdru jeshi ye tawali ya ntsi, yetsuandza yendese ntsi hama ndo wakati alo hamwe section yahe hamwe ka militaire. Ye akili yahe kayina paro shindo tajawuzi ye nidhwamu yahe harumwa izo yasoma harumwa wo jeshi. Omdru, yo nde mana ka ze nidhwamu zo lemengu, zo kazitsauza mdru yapvae nkomba yarenge. Yaani, he hatwari iyo. Uka ye akili yahe, uka pvala jeshi. Haina wakati yadjo parisa muhuu wahe, lazima asalimu amri. Yaani, ala sabili mithali. Wewe, we colonel, udja uparisa général, nde urongozo, ya la ntsi nkuu. Mdjuo, général Mfarantsa, wadjuka ngwa miliko kadha, ngwa miliko kadha. Eka himi ngurongozo, apvo wewe, ngawe hama motro wa CPE, ngurongozo ani. Kuna usubuti hata udai hata manongo. Haindi, pvale nkomba ila yuyo, ni ze grade zila, zitsazu minimiser, zitsazu towa ye kima yahe djirma we warihwa. Kutsudjiwono wakati ila, sha ngotsuangalia ze grade zahe général ya udumila pvala, ne mbapvi wewe ulo niyo. Yo sawa nasi, eka leo ridjarundana na la mafundi watru. Wahu wahu warisoma, ngwaremo ndrongo, idjo kiri sisi ngasina ze haki. Sha ula fundi wangu nde uni, nde unrongozo, apvo lazima ni. Idhan, yapvo kapvana twabia ya jeshi, ya akili yahe kayidjo shili tajawuzi illa ndo kaya baliyo wanadamu, ye ntsi, hau pvanu ngokodo yaliyo, hama nde heli yakaubaliliwa, hama ye malezi ya kijeshi. Yo nde mana kapvoka diktaturi zindji, haswa hata nde ntsi pvoka waziri walima, ni majeshi. Ayo. فإن بغت إحداهما. Étape ya raru, nukta ya raru. Yeka mdzima harumwa wala randzo wasuluhishe hahara. Yarifanya. فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Eba wakati iyo, narikaushiye wala ufanyo albugha, ufanyo rebeli, rimreme hata, rimsasanye hata mpaka yaredjeye harumwa amri ya Mwenyezi Mungu. Bimaana mpaka yaredjeye harumwa sharia. Hamwe ila dua uko dora yatsi. Sha hunu mkeri تفيء إلى أمر الله. Yaredjei harumwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yapvo izo hotengezaliwa ne jihadi, shihakikishihe, lika pvanu rimvurao, ngarimvurao, rimsamize, rimreme, rimwasuluhishe harumwa e sharia sha Mwenyezi Mungu. Shiki ka ndo rareme fulani, riredjei harumwa e sharia sha fulani, Apvo zinu pia zo batwani. Apvo sitsolawa Mamoni, ayi sitsolawa Mvuani, zo zube Mamoni. Hakadha. Idhan, apvo nde mana pvoko harumwa mujtamaa, waro opposition, waro waruma ho, e mizani yawo, ngiyo batwani pia. Waka ngapvo waono haki kuli raloni wala, sha hata ye ka hadja, kapvatsi mshindzi udjo mtsongeza ke kadjurara pvala. Oko mshindzi wahe daula rakodja pvenu uka kuno udjuwa, neka usubuti ngodjo hundrwana ni wakabu fulani. Voilà. Haya. Iyo nde mana pvokao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hapvehe aya inu ili rifehemu ye maana yao, القاتل والمقتول, shioneso uka ngedjo kiri, ye mdzima udjo ka hesa hashiya. Ye akdi, umwelewano wahatru, sharia shahatru, tafikiana ngentsi, na pvanu ngapvo yasaya. Harumwa sharia rumia ho pvahe ya juzu pvoko nge wafiko Islamu, warabo kendi. Ema mu'minina عند شروطهم. Bimaana ngiyo wajibu harumwa zo sharti wo wafikiana. Iyo ndi hadisi yakaudjenike furswa, ike leo ngarifanyo sharia harumwa ntsi. Tsidjao? Yeah. Sisi ridjifanyiliye. She mdjifanyiliyo uwo harumwa hadisi iyo itriya sharti, condition. Ne condition iyo ngiyo général harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Uka ngiyo farudhi, izo rafikiana, zike wajibu rizifanye, إلا ما حرم حلالا. Badi ezadja zaharamisha za halali, أو حلل حراما, au ezahalalisha za haramu. Yapvo hena mwelewano, nena mkontsi tuku kaontsi pia. Eka kodja halalisha za haramu, waharamisha za halali, ngo wajibu izo ridjo wafikiana pvo hari yapvo rirende, rizistehi. Yo ndo pvanu pvabule nukta yoka, na pvo izo ngandzo ke, Usilamu ko kapvatsi, ngerende ratse, yo ndo pvanu we jitihadi yahatru, yaani recherche yahatru yalimikewa. Na mfanye jitihadi mwafikiane heli mdjo kandza mwende, sha mtsihalalishe za haramu, wala mtsiharamishe za halali. Halafu apvo nde mana pvokao juzi, tsireme, tsena tsireme, tsena ngamremo, mtsukubali, na tsena poro kubali, kulo ka daula, pvalinge mtsuafu ya lapve, amdjo stehi sharia, sharia shahalalisha za haramu, shaharamisha za halali. Yo tsi nukta idjo paro shidonelea, min khilali yahe mafhumu yahe Qur'an hili ne sharia sha kiislamu. Ustadh, rara jela harumwa nukta yani, tsandari pvenu leo ndo pvanu mesilamu waili wawanao. Ngadjoka ya harumwa midji yahatru, waka wala wa mabaya, wala wandisa mpira, wala wandisa twarabu, wala wandisa arudhi, wada tangwa djibwanao, ngapvo wendji wakokoza, hata ngapvo wafao. Eba pvanu, inu ngendjia pvo hari yapvo, hau pvanu wandru wawanao ho Usilamu. Inu ngendjiao harumwa takafulu difai. E nukta takafulu difai, ndo uka wandru waliana. Huka فإن بغت إحداهما, eka mdzima hazinga rugigiri, rudjua ka fulani ndo warenda mbi, wo nde yabidi rimdjeze bani. Rimwehentsi. Zo pia ngazidjo pvo hari pvanu. Hukaya, kena ukiri, hasibabu mpira, batwani, ye mpira ndi. وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. Laibun sabuhu. Lahu lazinu miziki. Halafu, mndru mu'min, وإذا مروا باللغو مروا كراما. Kidjabidi waswili ushababi, she mana zenzijiri wende. Lodele suala mzisi. Bala midji na midji, engwa wana sababu ende ardhi, tsidjao. Enge ngapvo daula, zoramba, ngapvo sharia, ngapvo wanadamu wapviriliyao, djeheli razamba, uka Usilamu ufarudisho polisi. Bala nukta yo miso polisi harumwa emidji, ni municipal inu, inu ngendjiao harumwa enukta ya kiislamu. Oka edaula, kedjani tsizamba ndo, kedjani kakima ehazi yahe polisi. Kedjamni kakima. Oka Qur'ani rifarudisha, ولتكن منكم طائفة. Bale twaifa, wa ihazi yaho, يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ngwaamrishao ze ndjema waharaze zembi. Juzi tsiwono pvanu, pvaka watoto watsuswaliye e tarawih. Shiyo, wani kwa hukuba. Tsidjo djibu wangu djao. Uka, wanu ngwarumio zo mswafu wahamba. Halafu, tsidjo tamani emidji pia, waelewe. Uka, eka ushababi kapvatsi wandru waamrishao ze ndjema, no waharaza zembi, apvo mustakbali wahe ntsi pia ende. Hoka edaula, watsuwa ze ndrongoo izo. Ndja hambiyo ka leo, eshababi yenda hano vingu. Mungu amundo polisi. Apvo wadjo profite mbe, sha karende o mahakama. Engudjo amba. Ngena haki. Kaendo mahakama ngena haki. Sha ngedjo kila ndo aprofite renge mwananyasi polisi hula ya mtubise, hapvo kasi mesilamu wontsi pia, she ila daula ukubali uka li ndjarima, kwatsu kubali. uka wo ndo wahalalishe mvinyo intshiye. Na ngwadjuwao ze nataiji salbi, yaani ze ndrongoo mbi zikao udjiri harumwa ye mvinyo. Lidhalika, ngamdjo sutambi uka yale djawabu lahaho, inu kalo ngwawana sababu midji, midji ha arudhi, hau wandru ngwawana sababu mpira, midji ya unu batwalifu wa kishetwani, wandru wabwangwa, mshiyo. Shingi ngapvo wanadamu walona uwezo harumwa midji, na uwezo harumwa yentsi, kadjadjo wasuli daraja inu, sha pvanda pvo ze ndrongoo zidjendao. Sha hena midji wadjo djinike dhabti iyo, wafanye amri yo ka inu nde haia, inde wandru wadjitoleya, wapvirilie, wo widzi utsikaye, wapvirilie, zina zitsikaye, wapvirilie udhwalimu, waamrisho wana ndo masioni, waamrisho wana wandjie harumwa ze tarawe watsidjuwe wazirantsi, eke wadjibu yefanyishiha, yapvo ripve dhima yatru somo Mwenyezi Mungu, ye daula wadjeni wado hukumula horenda wayo. Mungu waraye daula. Na we kazidjiri, kazidjiri namna iyo yapvo, yo ketsu ndjia harumwa ilo kaya pvo wala yafa pvala mroni, ya mwa mroni. Taba akili. Zwizo la kandzari halazi, harumwa hadisi ila. Ukari ya wari ulwa wandje mroni. Wewe ngamwanila wende. Sababu pvalisha arudhi mulalo mfe. Na pvo ho ufanyinga mfao mdjuka uzirantsi. Hasababu mpira wa kishetwani. Tsabuho yeka uwe mwananyaho mako tsabuha django djo tsabuha dona dobi. Maulu. Ushiyo. Idhan, izo ngazidjo harumwa la malezi ya kimujtamaa randzo ya badiliwa. Iyo nde mana mbo kakana udjo badili harabe djaka pvahime hayi ayo. Ile ndjo fanya foti ya isuka ngapvo mdru mtundo. Bakari kaba. Sha pvanu zikao djiri, hata wandru warongoze hukuma harumwa midji, wandru wa décider ngafanya suluhu, lelo mdji na mdji umana, hasababu ndo watoto wao. Ani ze fikira katsurengwa kule zi za redjea harumwa maraji ya kifikihi, sha nu ngwatsu hambuka ni djo langa djo msalimisha. Ika wala waliongo ona inudia zaidi wende wa Mungu wa mfano. Yapvo nyi mfanya himaya roho. Yeka nyinyi mrengo wa nyumba ngari wahifadhiwe na pvala ndo warenda zembi. To, lazima pvake sharia, lazima pvake mwonano, lazima pvake principe zidjo hukumu ze kadhaya izo. Idhan, eka wolana, apvo si mujtamaa ngasina fuvu mana ratsu wapviri yende, wadjau tsena. Yo nde mana kazi yadjiri, wandru utanabahi, yeri kedje ili rienshidje, wandru wahime wahentse emikonsi. She midji ngedjendao, ini yadjono kayo mna mvinyo yindji, mtsodjendo kaye delenka, emtsotsi paro pasha gari, she uda pvondze. Halafu motro habari za ndruma hiyo bwabwa bwabwa. Baba djombe bala mba ishiya. Wasutsi pasi vura libange. Si adabu haho, wambe karse bwansi ruhonese. Mutsu shinda vure mna msudjo libari zetu bwansi pasi uli vura. Chenenga si tranquille, mana nzo libari zetu barinde. Ngala daraja Mislamu wasuliye, ihali. Yo nde mana pvaka, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ema mu'minina pvanu sontsi pasi ondro adzima, na rifanye zilo maslaha risuluhishane rike harumwa wema. Yapvo inu ikao riamrisha, ritsahe hena tartibu, ridjo shinda rizingaro shababi, utsido wana motere, rike matso, uka ngiyo ahaku watsabuhe, sha na wapviriliwa. Yo ngiyo ahaku ze mabaya yandjiyao harumwa emidji ze ardhi zinu, sha rike na ikayo, bara djo djuwa sisi, tsabale djumwa shongo yahatru, harumwa emidji yahatru, ritowe lajna ya maulamau, wadjuwa usharia wakentsi, eka pvadja kadhiya, wende wauzisiwa, ye mbapvi pvo kodo wadjo shinda wafuti wa hari yapvo. Ulewa, hena rai djo dja pvo ndru waidunge, baada wadjo hafikiana hezi masala ni mndru zile lipvo kodo wadjo towa. Tayib, apvasa ngamdjo hamwe takafulu jinai. Yo nde le suala la kudjali. Takafulu jinai, izi ndrongoo za mahakama zinu, harumwa haki, ye sharia shibidi shikedje. Ibidi rwali ya nedje harumwa sharia. Eka mwanadamu, hadhulumu mwanadamu. Mndru yarolwa hitswa. Na si karitsudjuwa, endo pveya mndru hitswa. Sha hadisi nindro. E sharia sha kiislamu, ilazimisha rangaliyo mahalani pvo kuholwa, mndru hadja holwa bahani. Rifanya recherche mndru ya muwa bahani hata karidja mparisa. Eba pvo, wotsaha awliya ad-dam 50 rajulan min hadha al-makan. Ngaritsaho wandru 50 wa mdji wa bahani. Madhwamana 50 wa bahani. Wadje walapve, يقسمون أنهم لا يعرفون القاتل ولا يؤوونه عندهم. Karitsudjuwa yarolwa hitswa wala karidja mdzima. Si wa bahani karitsudjuwa ndo pveya muwa, wala karidja dzihwa bahani. Ngwalo amini, فإذا أقسموا, ika wale amini iyo. حكم الشارع بدية القتيل. E sharia sho hukumu ye diya yahe mndru olwa, dona de mbapvi ya bidi yalihwa. Tabiya ezi fanyihwa wende, تعطى لأوليائه, inikwa wandru zahe. Ehe. فإن عجز المحكوم عليهم بالدية عن دفعها. Ikao mndru wa bahani, kodja shindo dafu ye diya iyo, walipvo wala ndo zehe ulwa. دفع بيت المال, ye trésor yahe daula, yo lipva ola uliliwa. Mndru wa bahani kono shindo lipve diya, sha ngiyo wadjibu ye daula watowe mapesa walipve wala wa uliliwa. وكذلك الحكم في كل من وجبت عليه دية قتيل وعجزه وعائلته. Yeka leo, ngapvo mndru yarahitswa, ye diya idja hukumulwa. Uka wotsi mndru yapvendza, mndru yarwa gari, yapvo nise mndru tsuho pvendza, mndru akousa mndri, ani pvo djiri ajali pvo kumluka kadja kusudi. Ye mndru hafu, ha ajali yatsu, sha ye hukumu kangandzo yalipve diya. Ila famiyi yahahe kena ushinde lipve diya yahe mwana ya hafa ola. Ezi ko djiri ndri. Ye Baitul Mal, au djamba nde kesi ya mdji, au ya bavu, wo ndo warengao ze dhwamana zo wakati iyo, walipve ze athari ze ndrongoo zasunguha harumwa ye jarima iyo. Hukaya ye benge ya mdji, kazana shabu, yene mdji ngwaona benge, au ye daula ngwaona mali yahe daula, ye bavu wo ndo wakorenga walipve ye diya iyo harumwa ye djiya. Eba apvo hele wa Uislamu hele wakaeleza nukta madiyo. Hoka e Uislamu ha, لا يطل دم في الإسلام. لا يطل دم في الإسلام، ومعناه لا يقع جريمة قتل في المجتمع الإسلامي دون أن يقتص من فاعلها. Yaani kena ukiri, mndru yaralwa hitswa harumwa mujtamaa wa kiislamu, pvatsina ka wandru warenge diya yahe mndru pvoko nde ya uwa mndru uwo. فإذا لم يعرف القاتل, yeka kadjadjuliwa ya uwa, استحق أهل القتيل دية قتلهم, sha wo ulilwa ngwaona haki wanikwa ye diya yahayo. Eba apvo ndri إما من بيت المال وإما من أهل القسامة. Imma mali ngarengwa harumwa sirikali au harumwa ola wakaula pve amina. Ndo mtsono wa watowe mapesa walipve, sha ulo tsoke damu mndru ola haralwa hitswa basi, hadisi hisa, yo kedja he. Harumwa nidhwamu yatru ya kiislamu. Arenge kadhiya yinu, wifanyise nizo rensho Komori. Ewa ngapvi waralwa hitswa. Eba ngapvo wao, ridjuwa wo ukaya ya mwa fulani ha hukumu labidi yolwa. Kazitsuna fidhishiwa. Na siri to hula rambu ukaya, raisi daula, katsina haki yafanya i'tiradhi, ya haki ya ndo uliliwa. Okay, yetsi ndo zahe. Wala tika, wala yetsi affaire muhusu. Sha ze sharia za wadhwiya, zidja zamba uka raisi daula, la, awanu ngarambilano, ndrabo, raisi daula katsina yala kapvo, mwa hali yapvo. Ye hanu kwa sharia shinafidhisha. Ye sharia shamba ukaya, ye yarwa hitswa, naralwa hitswa. Apvo raisi daula, ye udjitowa, amba mimi kadjani husu. Ye sharia mwa sheha ntsi nde she hukumu yo. Mimi tsidjapva sharti la apva ani nafidhishe sharia. Shamu, sha rafikiana. Sha hunu, ezidjiriyo ndo uka esharia wanikwa wafanye, ye mzungu yadja wambia kamtsife ndjau, kwano fanya. Uka ula ndo la ramba kale ndo washarikiana, uka harumwa yezi, wala kudjoona. Hata wakati heze voti, e mapesa yoresa ze voti, wotsaha ne Europa, tsi ndjau? Ngofikiri ka Union Européenne, watsu ngotowa mapesa, mwende hamwe uchaguzi wa voti, ike pvala kwatsina ipvandre sha nyama pvao washitsahao. Wotsi ipvandre sha nyama shita. Ejo washita honda shi, ndizo. Wapvango fanya zinu wadjombe kotsi faibezo katsu wafike hawa nafsi yahatru. Zindri zo ngu yahamba, ayo tsi ndisha robe hapvo. Robe hapvo kadjambo djofanya zo Mwenyezi Mungu yahamba. Tayib, ngapvo takaful ikhlaqi. Ngapvo mbadiyano wa kibinadamu, wa ki akhlaqi, yaani twabia. Hukaya hundru ulatsa umsadjadjo, no ufusidifu, no mlao harumwa ze akhlaqi yo lazima zi wadjibu pvake wanu. Lazima mujtamai uharaze urendo zembi. No usilamu kotsu wazoka ngondjiyao harumwa uhuriya wa mndru personnel, eka fasadi no munkari ngedjao hau bayana li umma min alqawaid. Yaani ngapvo wandru pvoko karidja ngodjo bakayi, wandzo alewe na lewe, yo ndo huriya wahahe, tsi ndjau. Mwanamshe wandzo nde afanye zina, nende afanye zina, yo ndo huriya wahahe. La, usilamu kodja kubali ukaya, eka ngazifanyihao, bayanan, hau, dhambi apvana, mtru apva mndru epvira bahani. Sikia tsundu watoto wale wa hondziani. Mndru apvende, mndru apvahani ndo wale wao. Sipviri dzahani. Ko ndo dzani huna levi. Yele dhambi ngali ridjao sifa ndri. Ndo wandru walo hao mdjini hulao, wontsi pia. Wakenge mndru olange hondze, au handja pvanu habwandaya, au nsu Mwenyezi Mungu le dhambi lahe kalidjapvenuha, eba pvo wakati iyo, karinenda radozi, ngapvo wakati wa Saidina Umar, wandru wakaulewa, dahoni. Halafu, wadjubila. Ngodo ngwale wa udjibilo. Warengwa. Sha udjo mahakama. Wale wara fensa. Kamdjeni kwa haki. Yo dahi mule, yo bila mdje udani mwa wandru. Watsina ruhusa, ukayi Qur'ani yamba kendi, فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أهلها. Namre salamu, namtsahe idhini. Eka mnikwa idhini namdjiye, eka mharaziwa, namrohe. He, hakadha. إذن، حرية شخصية، لأن الفساد الحقيقي وغيرها لا يعتبر الإسلام تدخلا منه. Yaani, fasadi idjiro harumwa mujtamaa, Uislamu kono wazo kari wala mndru handjilwa ye personnalité yahe, djeri kama waliko. Non, yo ndo huriya, yo ndo personnalité yahangu, tu n'as pas droit. Basi, ngoshiyo, tsi djao, wo ndo baba isa huwa na muwala. لا، الفساد والمنكر يأتي على بيان الأمة من القواعد، ولم يفهم أحد في الشرق أو الغرب حتى الآن أن ما معنى الحرية أن تسمح لكل إنسان في أن يهدم بيته الذي تسكنه. Yaani, wanu Europa, kamili. Umma kamili. Kapvatsi mndru djo subutu yambe ukaya, wo huriya, ngamina haki, na djumwele daho lalao. Mi ngamina huriya ndje mpwele daho laho. Ha? Aye, wo dufumo. Ngamina huriya, mi ngami huru. Kudjo ndjo mwele daho langu. Ya pvendo pvelo no huriya utsoka djadjo mwa Uislamu. Ndo pvi yanika député, nde madéputé, au yanike mawaziri, au yanika ye raisi daula, ukaya ngena fursa yarenge ze bunduki ne le jeshi no pia wadjo mwe Waislamu. Wadjo mwe Waislamu dje, ndo uka wayimise mahakama ndrabo na majeshi wadafi ukaya, yedjo enda no mvinyo hadja uzo mvinyo wa ntsi djuwa niyo halala. Yo huriya indri niyo, niyo fasadi yadja harumwa o mujtamaa kamili. Au huriya indri no kalelo yaralwa hitswa katsuku, kana uralwa hitswa, hitswa haridhishe wazungu makafiri. إذن، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Kadwa ndzari dungo undji wa wandru wa ardhwi, wadjo ripoteza ne ndzia ya Mwenyezi Mungu. إذن، apvo serele waka, ye hali ya hwelewa ukaya, ya huriya al-insani, kedjanika fursa, udjo djumwele daho lahangu, djeluka kedjanika fursa, udjo mwe mujtamaa, ne ze akhlaki, ne malezi, rilo nayo, na ne dini pvoko ndo rilo nayo, karidjonika fursa, upande uwo. Yo nde mana Mtrume alayhi swalatu wassalam yarema mfano ka, wahule, harumwa ze akhlaki wa kiumma, amba kadhalika kabla يدخل في أيدي العابثين المنحرفين, ndo ondji ze ndrongoo, pvoko ngazirongoo ne ma العابثين المنحرفين, wandru pvoko udja wamenye mujtamaa, hama nde madhwamana, wadjuha waona le djumwa, wapvaze nkandu, wapatse makatikati, epvala ngwa udahu, pvala kwatsina mo djumwani. Wendo mdjitsola na plage dja Moroni hula djao, wamna loteli washonga tsu, waka mtsimba kufuru iho, waduha korongo wana titi, diho wakutsimba ze kufuru wandji. Madhwamana, andjo hambia hadisi. Emera Moroni, yo kapvatsi mndru tsudjuwa. Waka kandzazi wale vi Moroni. E polisi wadjuha waliso fanya djundu. Wende wahundru madhwamana. Madhwamana wa daula, ngwawo wahuu tsena, ngwawo harumwa umsadjadjo udjiro hondzeni hunu. Wazingamanyi. Hoke yabidi yake kudwa ndi arende kade fasadi. Na izo mndru kutsuko zamba. Angere watsiri tine mapozi, watsiri pvia ze baze akhlaki zangu izo nshafu, na pvanu izo wafanyao, ngarizonao, ngaridjuwao, kwano djihadaya, uke kartsuona, au kartsuishia, au kartsuwadjuwa. Yo nde mana pvoka, مثل القائم على حدود الله. Hadisi ya Mtrume ka, mfano wa mndru wa ima harumwa mipaka Mwenyezi Mungu, والواقع فيها, ne yadjuba, yesararia, كمثل قوم استهموا على سفينة. Mfano wa wandru pvoko wapashia meli ndzima. فصار بعضهم أعلاها, nusu ngwao harumwa etaji yapvo dju, وبعضهم أسفلها, uwasa ngwao hontsini. فكان الذي في أسفلها, wala walo pvontsi, إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا, eka walo pvontsi ngwandzo mba madji wanwe, wo hambiwa walo pvo dju, لو أنا خرقنا, wo wambia, sha olelo wadja wafikiri, لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقة, ishiya, si nde lo harumwa etaji yapvo ntsi, katsopve pvande pvanu rarenge madji mpaka ro hapvo dju renda retabiha. Ezi kodjiriri, ولم يؤذ من فوقنا, ritsitaabishe walo pvo dju, na ritsofanya mne daka pvanu, rirenge madji ritsihe pvo dju nde ritsaha rwataabisha. فإن تركوهم, eka walo pvo dju waratsi, وما أرادوا هلكوا جميعا, nizo wala wadhumani wafanye, wo, apvo sa wangama wo, wontsi pia. Kome ngedjo zama, وإن أخذوا على أيديهم, eka wawaziya, منعوهم, wawaziya من خرق السفينة, watsimenye ejazi wapashiya, نجوا ونجوا جميعا, wala ngwadjovuka walo ntsini nano walo pvo dju ngwadjovuka. Eba inafsu iyo, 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 emafumu iyo, iyo, iyo. Ishiya. Ya hadisi yambao ni walo pvo dju. Walo pvo ntsi wotsaha madji no walo pvo dju wanike. Halafu ntsu ladjamba risitabisha walo pvo dju na tsotso pvo ntsi pvanu ri, rirenge madji ko ngasi pvo, pvontsi. Eka walo pvo dju wabulia wafanya izo, wadjo zama wontsi pia. Ba binafsi lhikaya. Eka walo pvontsi, wabulia walo pvo dju, wadje watsote zilo pvontsi, watsote djahazi, watsola amba si ndo dungu mnikani, apva karitsu mnikani hula dju, ngaritso hunu dje rirenge ya hanyu. Ngaritso hanga masontsi pia. Tsi djau. Inde mana ka eka daula waratize masuuliya zahao. Sha hayina ndrongo ngwatsi ngorihe shabi, masuuliya hanyu, yapvo si ngaritso elewa dje. Bo dhwamana udjo na ndeke ya si daula rifanye zahatru, na mauzise mamu. Mfano mdjio, na djazingi, djazingi ya malizo. Yetsi alama ya mndru ya balighi, udhwamana. Kadja balighi udhwamana. Oka eka si rilo pvontsi pvatsu, ribuliwa walo pvo dju, wafanye zo wandzao, apvo sontsi pia ngarangamiyao. Djelu ka pvo we ribulia. Rifanye zo wandzao pvontsi, sontsi pia ngaridjo hangamia. Sha ngapvo wanadamu watsu ngodo no kaya, ye ulo pvo dju ngena haki ya rize. De halisi, wayelewa he sentence ndzima. Oke ulo pvo dju nde ulo wa, nde djozi ye ulo pvontsi. Wana hata ulo pvontsi pvahe, yo djozi ye pvo dju kutsirinike madji ya nkudi. Utsirinike madji ya nkudi, basi ngaridjo madji marahafu na madji ya nkudi. Oke ka urinika madji ya nkudi, ngaridjo swa ni kolera, ne kolera yo ngedjo mparisa ni pvanu. Apvo sontsi pia rangamia. Yo nde mana koko mwando ni hula, arambo kaya, yo masulu ya hena muwatini, hofanya rikaba ya kematso wa he maslaha ya he, ye daula hahe. Haya, wotsari nde haraka. Ye hadisi yamba ke, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Eni yaona dhambi, ndrongo mbi, na ziharaze mhono hahe. "فإن لم يستطع", eka kano shinda, "فبلسانه", ndo ulima hahe. "فإن لم يستطع فبقلبه", eka kano shinda, yakoze he roho. "وذلك أضعف الإيمان", no wo ndo ushashi wa imani. Idhan, apvo yo masuuliya, pvukao ketsu uredjei dhwamana ya ntsi sha nda si sontsi pia. Eni onami. Haya. Takaful iktiswadi, ndo mrwaliano wa kiekonomi. Société ya mujtamaa wa kiislamu ngurwalianadje. Hauka Uislamu urenge ihtimamu kuu harumwa ze ndrongo zahusu le tumu. Uka ihantsi dje hifadhi ze tharwatil afradi, ze le tumu laho wandru zitsangamiye, zitsitilwa shonga. Le tumu la wandru litsitilwa shonga. Warudi Uislamu haraza umrumiyo mali nayi, iktiswadi lwatani, wal ihtikar, bil ihtikar wa talaub, hama ndo wandru pvoko ngwafanyo al ihtikar, ihtikar ndini, onda la wandru pvoko ndo wagize ntsohole, hawe sukari, wadja wehantsu kada wawote, patsike mndru pvo tsidjuna djofanya biashara katsi ndawo. Yudi atsungeze ntsi ilo maskini. Makomersa, pvaka rikana tumu tsiyo pvaka Warabu wadja wadoze mbanya marahisi. Makomersa wa Komori wawareme fitina. Watolwa. Ihtikaru ka pvatsike mndru djo agiza ntsohole katsi ndami. Pvatsike mndru djo fanya ndrongo kadha katsi ndami. Lobby. Wadha tsi paro parisa mndru pvondze. Anambiyo kaya, ngamina conteneur ya mbe tsotso deni se Komori. Ndjenuze. Sha Moroni, c'est pas pour tout, yo tsi ya wandru pia. Havumbuwa ule muza mvinyo mhuu ola, waka umhindi hama ndaye, hamba ke bwana ola vraiment hata embargo. Hindri, eka ambe sirikali kotsi bule mndru wo mwadjo mziye. Oke fasadi, ikodjiri harumwa umma, وإذا أردنا أن نهلك قرية, eka ngarandzo rangamize wandru, أمرنا. Si uamrisha ze ndjema, bimaana maulamau, ni makhutwabau wamba namrentsi. Namrentsi mvinyo, namrentsi riba, namrentsi kadha. Wo ndo أمرنا, bimaana amri ya Mwenyezi Mungu, bimaana Mwenyezi Mungu basi uamrisha. Oke alimu ngwandzo amrishe amri ya Mwenyezi Mungu, sha tsi amri ya rais. Halafu, ezi kaudjiri ndi, mutrafuha, au mutrafiha, wala walone ze nafasi, tsi nde daula, tsi nde matajiri, ulo ndo walone nafasi, ففسقوا فيها, wo ndo wandru wafusidisha, wafanya fiski, wamenye. فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Eba wo ndo warituma wema, mashakili yanu, waritumiao zi adhabu zinu, Mwenyezi Mungu ya angamizo wanu. Yo nde mana pvokao, yo wajibu, ye daula, yiziye, wandru wafanyao ze biashara za upeu, harumwa entsi, wo lo mndru lelo nguzo mba indru, na rali djana, wala huzana 50, wala kaza djana 50, mndru ngutsoza heli pvoko ndo yandzao. Na pvanu, e daula juzi wafanya khata, mndru ngusuka hakika, e takdiri ya hima dhwamana mndru katsuyelewa. Kaifa, udjo dja pvo mwezi wa tumu utowe décision, wambe makomersa wa détail, wahuze prix fulani, hala nukaya, e makomersa wadja, wahu, wadja ne ze conteneur ya ze shahula, wazitowa ngro kabula, ha prix fulani, ngolio nao, wini ko watiti wahuze. Enda ziye le baya randzi pvala mwe conteneur nkuu ya douane yahaho. Wewe lelo kodja mango propre, ngandzo ronese e douane ubunguze tajiri muhindri. Eba ye tajiri mhuu, wewe ulize, wa détail daraja hindri. Heni mndru ya limite wemba pvia hahe. Rone se bo daula, o mtsango watsanga. Pvoridjo harumwa mzwa tumu. Uka holiho ze conteneur zatolwa kabla he tumu. Na zinde shaula djoko lwa harumwa tumu. Kwa hiyo de ki commerce, yapvo si daula ripvua pourcentage fulani, harumwa diwani. Idha embe mndru yaka prix fulani, lazima se hali fulani. Apvo djoka uliza commerce, yo de hile kidhwamana. Sha zila zafanyisha zila, hini isa chadjo. Nde mbatani, ukao, ngwa bwanu ngwa rongo nayi, nde mrone sombi, rimrongoni nayi, parce que mtsuronesa sa mwendo mwema wandru walona hikima na akili, sha nganyi hama de ila takhabatuhu shaitani, mina, hama ndru wadzubilani shaitani, watsodjwezo hokodowa, warendao. Iyo de mana pvoka, pvoka, wandru wafanya ihtikari hamwe daula. Watsabuha harumwa ze prix heli wandzao. Wo urengwa ha muhono wa shuma, wo ndo wabidi wavyaziziwa, wasasanye nkomiyo. Bali wabuha zibidhaa zahawo, wazihantsi, wazituma magaza, sha wallahi mulapviyo. Kayi polisi yadjo subuti, igabili tajiri mhuu, harumwa matajiri mahuu. Le fudjo lawo piya, wotsodja ufufulowa na ma. Sheka djaza wala matajiri, mahuu mahuu wala, wotso wanyesa, wabele mwendo wa mweza. Ha hindri, e tajiri ola nge complot de ne shefu hahe, ya rumwe, wala. E tajiri ola nge complot de na waziri. Yadi yale ntsi yatru yendao, ridjuwao. Wa ila hadjo nde fursa laba. Yo muhono wa hadidi, ishuma shidjoko urodjeza tajiri ndazi. Na wewe bo sirikali ngorengo rashiwa dawe nayo. Na wewe nga u complot, urenge mapesa mendji, ende ulize muwatwini hili pvoko de yandza ukutsina djane muwatwini. Muhimu nike mapesa yanu, ende ulize hili wandza ukutsina hadja. Idhan, izo ngorizo nao. طيب، وأوجب على الدولة أيضا منع المجانين والمعتوهين والسفهاء المبذرين من التصرف بأموالهم حتى يلقوا أو يثوبوا إلى الرشد. طيب، leo ngasina wandru pvoko ngwao na mali. Ngasina wandru pvoko ngwao na mali. Majanini, wadjufumo, masufaha, mubadhirina. Ngozi mali ngwazitoshonga. Muhammad ngozi sofa ye daula. Ye daula yozi wandru wao hata wadje akili. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. Mtsirenge ze mali zahanyu, mnike masafihi. Yo swifa. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. Karidjuwa ka, ye mwana wa fulani, ngena mali, na ula mwana safihi, mwana mlevi, na rimzie ze mali zatsi tasarufu ka ngudjo orangamiza, ili rivuke. التكافل العلمي, yinde nukta pvokao, holiho wakati usereha, na djo hupvira mbapvi, uka ngapvo mdrwaliano wa kiilmi, واجب، أوجب الرسول صلى الله عليه وسلم على العالم أن يعلم الجاهل. Irende ha wajibu, ngaliya, wajibu ye udjuo yasomese utsu udjuo. Apvo min haki ridje pvanu, mbapvi ridjuwao, risomese watso udjuo. Iyo ngasi ngasi harumwa ye juzuu iyo. وعلى الجاهل أن يتعلم من العالم. Na ngiyo farudhi pvahe ye mdjinga yadje yauzise ye alim, yadjuwe. Nde mna Mtrume alayhi swalatu wassalam, العالم والمتعلم شريكان في الأجرة ولا خير في سائر الناس بعد. Yaani, ye fundi, ne mnashioni, ngwasharikiyo harumwa ye ujra, yaani, harumwa ye kheri, harumwa ye zilipvwa. Ye usomeso ngena zilipvwa, ye usomo ngena zilipvwa, owadunga pvo kapvatsi kheri harumwa owadunga unyuma pvo piya. Yaani, twandza so. وخطب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فأثنى على طوائف من المسلمين خيرا. Mtrume hahutubu siku, havumiza twaifa ya muslimina, ثم قال: ما بال أقوام لا يفقهون جيرانهم ولا يعلمونهم ولا يعظونهم ولا ينهاهم. Yaani, eba, ما بال قوم, wonu warende, owandru watsosomese majirani wahawo, wonao, wala tsu wa uweleza, wala watsu waanvia, wala watsu waziaze mbi pvoko ndo walo nizo. وما بال أقوام لا يتعلمون من جيرانهم. Ye wonu warende, wandru pvoko kwatsuandza wasome ne majirani, kwatsuandza wasome ne majirani wawo, ولا يتفقهون, wala kwatsuandza welewe ne majirani, ولا يتعظون, wala kwatsutsaha watsushila tamaidha wawo, welumbani ngo, والله ليعلمن قوم جيرانهم, ni yule ya farudhi, Mtrume ngula pvoka, والله, irende ha ليعلمن قوم جيرانهم. Wenu wandru nasomese majirani wahawo, ويفقهونهم, wodjuwa weleze welewe, ويوعظونهم, wawaidhiye, ويأمرونهم وينهاهم, waamrishe ze ndjema, wawaharaze ze mbi. Apvo وليعلمن قوم من جيرانهم, pvawo ngiyo wajibu, wandru wasome no wananyawo majirani wahawo, waelewe nawo, waishe maidha hawo, أو ليعاجلن العقوبة, au Mwenyezi Mungu ngudjo pveha ukuba he haraka. Izo nda zila haki sita za ho mujtamaa. Naam, ustadh, ngamdjo usana suala tsawanu, humadoni hula huonesa ndrongoo kaya ka mndru hatrawa nkodo, mercenaire, ngudjo koyi mercenaire, shika hatrawa, mndru yamrenge yamhifadhwi. La, kahadjatsaha yahifadhwiwa. Naam, kapvadjatsaha hifadhwi. Ehe, leo yinu apvaha, narambe nda wanu wedzi wako ndjo midjini, pvala mwidzi no kata parsi watsamba hatubu. Mwidzi handjia mdjini pvala nguhibo, haparisiwa pvala hadungwa mbio, handjia dahoni pvala pvandru wamuhifadhwi. Ahaku kweli, nizie wala watsidje wamuudhi nimuhifadhwi. Hau ipasa nimtowe pvondze wandru wamrenge wamswarifu. Ikaya ishiya, naam, wo widzi uhana daraja. Au widzi wastahiki mndru ngulwa mhono, au yapvulwa shaya, au idjo kiro widzi ula hufanya, hasibabu ya ndrongo pvokao idjo kire sharia shimsamihi. Eka rina tso wanadamu wahukumu mwidzi ola, idjo kiri wamnika hukuba zaidi ya hele djarima pvoko ndo yafanya. Sho, na wala mwananyasi Islamu, hama ndasi, shetwani ya mbamba, ngapvo urwa hitswa. Sumbali. Mwidzi ya rwa hitswa, madjarima mbili, kangapvo widzi ngapvo urwa hitswa. Ni hata ho rwa hitswa ibidi, sha lizo lambao. Ngapvo difai nafsi. Sha ho tsanu djibule suala laho ilo, yo tsi haki, na rimuhifadhwi. Sisi rika uhadisi ukaye, pvoro no ikafiri, mercenaire, yatsaha yahifadhwiwa, yadja ha mndru Islamu, ilo masul ye daula yihifadhwi mndru wola ke hundru kakati hatwari. Fakadhalika mwidzi yahiba, yo wadjibu yadje yatsahe ye amani. Watsaha handja dahoni, ili yavuke no wandru wamdunga wamuwe. Mwinyi le daho lila ngilo wadjibu ya muhifadhwi. Tsidjao, nano mdji pvo ngo wadjibu wa muhifadhwi. Oke, ke mndru ola holo, aho mdjini hula, ni dhambi wo mdji ula ngo rwao ye jukumu yahazo. Ila apvo shababi udi welewe, ukapva neni yahibe katsoralwa hitswa. Ni wakati ndru kanosibu hata wandru wamuwa. Na pvale djo kiri ko widzi waye hakana hakede. Moshiyo, naam, inde mana nambe hadisi la naboka, ngapvo mndru hamwe Banu Israila, yebiwa mbe. Ende ashitaki ha Dauda. Emotro yebe mbe, Dauda hadja, hawahukumuka, emotro yede yabidi yafungwa. Wakawa ide yebe mbe, au yapvulwa she hitswa, ayi yankani yakuba pvoko ndo yakandzanikiwa. Sha haoneswa hamwe tabiruka, wola yadja ushitakia wola, wola ndo wabidi umhukumu. Tabu, aredjei wado, nambi izo wafanya, wa ila mndru kaza pvanu. Ufanyadje, mana tsambula ndenge ukuba na wewe, sha tsi, wende washitaki, sha tsambula mewe ni hukumu wewe, sha tsi ndo lahiba. Wola hafanya ikraru ka mimi tsi wa mbaba hahe tsi bimbe. Ushiyo, idhan, wanu widzi, na lewanya, yo ile kahule, idjo kiri wo ye, yahiba woyi, yadjebiye woyi, pvala ila haki yahahe. Sha katsudjuwa za barindini, Mwenyezi Mungu akupuse wala hata hadjasuliwa. Yewe yebiwa hafanya ndrongo ndrini, Allahu a'lam. Leo kesi masala tsukamba mze wa mndru hitswa. Yapvo, ho ufanya hima hama ndiyo. Eka le daho, au ka shefu wa mdji, au ka le djambo mkontsi wa hifadhwi, uharaza ze mbi no amrisha ze ndjema, wo ndo wabidi urenge mwanadamu hama ndiyo umuhifadhwi. Djelo ka, ika wadjibu ena mdjuwe mise police municipale yahao, wavirilie ze maswalihi zahao. Ika wadjibu. Eze kesi za mdji harumwa emidji, na mwimise le jeshi ilo, waranyi. Kwema mwamba ula wadjushinda. Naam. Na, wanesa tsena ukaya, ngebedio Islamu yahundra ndrongo mbi, Islamu nge wadjibu ya mdafi. Ya mdafi. Ni pvanu ali. Wala, ridjo upande wa Palestine. Upande wa Palestine huonesa tsena, ukasha ngandzo ke mndru nge mnono, ngena. Komori, karitsina, ani, hata ila shila shombo shotsoka ripashe rende. Ila shombo shotsoka rende ra umbise. Karitsina izo, apvo sisi, ngiyo wadjibu upande wa hatru hau. Ishiya. Naam. Hata harumwa ezi nyama, sukale dzanga lisihau, mbolo ola nguzi, tsi nguzi. Iso la nguzi, atsokosa himwa be ngudjo ta mare yazime. Ne nkafiri, hende havuzizia wo mndro. Tsidjao? Kapvana pvo ikandza yo nisuka, kapvana nyama ntiti, kapvana mndru mtiti, kapvana mndru yatsudjo shinda yatsanga mtsango wose ndiyo dhulumlwa. Ze daraja ngizo zindji. Ngapvo mali, ngapvo damu siasi, ngapvo ze media, bidi zieleze tarehi yahe ye Palestine ne hakika he kadhia ye mbwana yinu. Ngapvo wabidi walaumulwa, bimaana riwalaumu, uka nganyi na mwayeni, uka we mndru worongoza raisi fulani, ngasi tayari, mali Yamani wafanya, ngapvo daula lo taabani ya mali Yamani. Mali Yamani kwatsa madasi. Ngapvo wala madasi, watawalwe miri, wa harumwa nkodo, wa harumwa bama, ashinda mfukare ya kamili. Tsidjao? Ehe. Ye mali Yamani kapvatsi mndru wadjitolea wadafi wananyawo dje, izo wafanya. Wamba pvale bavu linu sisi, ngaritsingo baya pvanu, kapvatsi meli djo urwa msaada ipveshe, wala. Pvwatsodjo shinda waswili hula, wabawe pvanu waliyo. Pvatsu sisi hunu, pvwatsodjo shinda renda Palestine, ngapvo radjo ziharamisha hunu, e mali yawo itsidjo redjee Mayahudi. Oka si ngaridjuwa ukaya, Coca-Cola, na zindru kadha, na matajiri kadha, na mali kadha, la malani kadha, omwiso ngaredjee yoye, recette yahe Mayahudi. Itsodjo haramisha. Na pvatsotolwa loi, harumwa assemblée, yaharamishe matajiri kwa kapvatsi na djo upvia Coca-Cola pvanu. Baye aswili yahe Coca-Cola ila shirika la ki Marekani. Na wode matajiri wa finance. Apvo yo mbwada ya mwando, ritsahe yasaya, na tsofanya yo. Pvanga pvo ndrongoo za Europa, pvo kawo, ze ndrongoo za Europa zinu, wandru wasaidao Israeli. Na si ngaridjo hundra badala harumwa daula ya kiislamu, rihundre shindru shinu. Eba karitsu henda rirenge. Karitsu irenga Europa, be mapesa ngwasaidao Israeli, ngaridjo irenga mwa daula ya kiislamu. Yapvo karidjo shinda rashariki nkodo. Sho shariki. Ziwasaili zisho shariki mkodo, sudjo wa, eni mutso wana pvanu nkodo, ndo yaliyo. Idhan yo ngiyo wadjibu, kaidja pvuha, dhima yo, usoni mwa wana islamu, wontsi pia. Marahaba mendji, ustadh, marahaba mendji washilizi na wangalizi ikao mkao ridunga ye makati yanu, wakati upviri. Ri usiku wa leo rika ubakisha harumwa ye haki yahe ubinadamu, ne namna yabidi wandru wadjibeleliye, hapvirilia, baingetsi hauradji, haula wakati, hauonesa izo ika, e mada mshindzi ikao ndo yari hantsi pvanu leo. Pvenge ustadh, eka kutsina kalima la ubaya, o mpango, ngaridjo enda na uzia, o mpango watru, e makati yanu. Le kalima ni ba o mpango, amshukuriyo, wandru pvoko ngwarudungao, na watafadhwali, wadjeneze commentaire, na ne masuala. Masuala, naam. E mana utadjiri wahe mpango wahatru, ndika ngapvadjoma masuala, sha eka kapvatsi masuala mpango wahatru konao. Na mimi tsabe usulubu yahangu, pvanu ze waadhi zi ha qualité. Qala Rasulullah, eni mndru ngena façon ya haya. Sha holiho zinu mada, zinu nukta, zinu article, zahe sharia sha kiislamu, iko obligé nende he vitesse inu, uka mi tsi mvuzo ndrongoo, sha randzo nukta, nukta, yo nde mana pvoko mdjona, e darsa yahatru ngele tsao, apvenge nurusubiriyo, yo ngami ama, lekoli, ngarandzo wandru welewe, nukta, nukta, ndzima, ndzima. Wa jazakumullahu khair. Marahaba mendji washilizi wangalizi, hata mpaka ndapvanu ngarikazwa kifu mpango watru, ngaridjo onana tsena, harumwa wakati mradjina, harumwa mpango wa nyumeni, wa jazakumullahu khaira.